Jalāsīti bhikkhū. Jalāsīti bhikkhū. ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเสนานุสาร เจ้าคณะอำเภอแวงน้อย ด้วยความเคารพอย่างสูง ตลอดทั้งพระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะทุกรูป ด้วยความเคารพและนับถือ ณ โอกาสบัดนี้กระผม พระสมพร ทัศนธัมโม พรรษา 6 วัดสิงห์ขันธาราม บ้านโนนศิลา ได้รับโอกาสให้เป็นรูปแสดงพระปาฏิโมกข์ วันนี้เป็นวันอุโบสถขึ้น 15 ค่ำ เดือน 4 ปัณณรโส บัดนี้พร้อมแล้วกระผมขอโอกาสบอกบุพกรณ์และบุพกิจ พร้อมทั้งแสดงพระปาฏิโมกข์ตามลำดับสืบต่อไป ภิกษุรูปใดพรรษาน้อยกว่าว่า เอวังภันเต มากกว่าว่า เอวังอาวุโส Uposathagaṇarato pubbenivāsabhikkhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Dandhānasammajjanañca tathāpāṭipucchalañca āsanapaññapanañca pariyāpariyojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesañceva uposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharañca dukkhānañca bhikkhugaṇanāya ca bhikkhuniyo abhuttacce tattha bhikkhunīcaticcānantehi ārāmike bhikkhūhipi katāni parittāni honti. Saṅghāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imesaṃ sīmāyaṃ hattabāsaṃ vijahiṃ nisinnaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ avikkataṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utunīti pana sāsane hemantagimhavassānaṃ vassānaṃ vassaṃ tīṇi honti. Ayaṃ hemantotu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena ubho uposathā avasiṭṭhanti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ āvuso. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ uposathe cattāro. Chāsīti bhikkhū, chāsīti bhikkhū sannipatitā honti. Iccevaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnaṃ sannipatitā ubhayasiccānaṃ katattā nikkayanokāsānaṃ ubhayasiccānaṃ pariyāpariyojanīyūpaṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce so divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso yāvakīyā bhikkhū kammappattā sabbuposathārahā ca tato vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāpaccavekkhaṇena vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ca evantaṃ uposathagamaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṃhataṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ tarupaṃ uposathagamanaṃ pattakallaṃ avijahitvā nikkayammano uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbe bhaddantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassanti appaṭisso avikareyya, asante appaṭitunnī bhavitabbaṃ. Tuṇhī bhavena bho pana, yasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paṭirāputtassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ erūpāya purisā vā yāva tatriyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāva tatriyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho pana yasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tassena saramānena bhikkhunā āpannena vissāpekkhena santi āpatti avikatavā aviraṇuhissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvapariyāyino sikkhaṃ appaṭiccajāya pubbānaṃ āvanāyikatame tuṇhaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānāgatapaññe pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ bandhitvā hānaṃ vā bhaddampi pabbājeyyuṃ vā corosi bhāsesi moro hosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhūnaṃ ādiyeyyaṃ, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavāṇaṃ jīvitā voropeyya, satthahāraṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya samādapeyya, ambho purisa, tuṇhī pācujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya samādapeyya, ambho purisa, Ayampi pārājiko. Ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhinimmitakatiṃ mānusaṃ atthūpayinam alamariyañca āsanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmi, tato pare samanuggāhiyamāno asamanuggaho vā āpanno vissāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vā labbhati, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Diṭṭhā kho yasmanto cattāro pārājikā dhammā, yedha bhikkhu aññataraṃ vā aññataṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhuṃ saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathāpure tathāpacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetha yasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetane paccuppasiti aññatra suddinatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippaliṇā tena cittena mātugāmena saddhiṃ kācisaṃ sakkhaṃ samāpattiṃ aṭṭhagāhaṃ vā viṇāgāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa aṅgassa paraṃ āsanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippaliṇā tena cittena mātugāmaṃ dutūnahi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ metunaṃ saṇhitahi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippaliṇā tena cittena mātugāmassa saddhiṃ atthagāmapariyāyavaṇṇaṃ bhāseyya, etadahaṃ bhagini paricariyānaṃ yā mādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti metunaṃ saṇhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya gihiyā vā purisamatiṃ purisamatiṃ jāyatane vā jāratanetane vā antamaso taṃ kareyyapi saṅghādiseso. Saññācitāya pana bhikkhunā bhikkhūnaṃ kārayamānassa saññācitaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dvādasa vidatthiyo sukkaṭavidatthi titiyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāyatehi bhikkhū vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ samaṇaṃ sārambhe eke bhikkhū vatthuṃ samaṇaṃ aparikkamane saññācitāya bhikkhū kāreyya bhikkhū anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakāmānā bhikkhunā vihaṃ kārayamāne asmiṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāyatehi bhikkhū vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ samaṇaṃ sārambhe eke bhikkhū vatthuṃ samaṇaṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāmaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato apare samaye samanuggāhiyamāno asamanuggaho amūlakañceva taṃ adinnaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ viddhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu doso appatīto aññāpajjeyya adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāmaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato apare samaye samanuggāhiyamāno asamanuggaho aññāpajjeyyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamattaṃ upādāno, bhikkhu ca dosaṃ viddhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedārasaṃ vā tathāpippaṃ adhikaraṇaṃ samādāya paggāheyya, deseyya so bhikkhu emassa ācariyo mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedārasaṃ vā tathāpippaṃ adhikaraṇaṃ samādāya paggāheyya, atthāyasmetāyasmā saṅghena samaggo hohi saṅgho sammodamāno avivādo ekuddeso phāsu viharati, evañca evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva bhaveyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samādetavvo tassa paṭiccchādāya, yāvatatiyañca manussiyamanottaṃ paṭinisajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinisajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu anuvattakā vā pavattaka eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanti etaṃ bhikkhuṃ iti abyāpajjhadhammāvatti. So bhikkhu vinayāvatti. So bhikkhu amhākañceso bhikkhu chandañca ādāya vohanti, chandampi bhassati, amhākampetaṃ dhammatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi imaṃsu paṭinisajjeyya: Mā āyasmanto evaṃ avacuttha, nacceso bhikkhu dhammāvatti, ceso bhikkhu vinayāvatti. Mā āyasmantānabhisaṅkhape rukkhittasametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharati. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇhū, te bhikkhū bhikkhūhi yāva tattaṃ samādattabbā tassa paṭinisagāya, yāva tattiyañcesaṃ manussiyamanottaṃ paṭinisajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinisajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva duggāyatiko hoti uddissapariyāpajjhāpituṃ bhikkhūhi saha dhammehi vuccamāno attānaṃ āvaccanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanti etaṃ bhikkhuṃ iti abyāpajjhā kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ ahaṃ vāyasmanti vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā vira imatthāyassu mama vaccanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi imaṃsu vuccanīyo: Mā āyasmā attānaṃ āvaccanīyaṃ akāsi, mā āyasmā attānaṃ karotu, āyasmā bhikkhū vadetu, sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattahī tassa bhagavato parisāyādīṭṭhaṃ aññamaññavāde aññamaññabhuddhāpane nāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tattiyaṃ samādittabbo tassa paṭinisagāya, yāva tattiyañcesaṃ manussiyamanottaṃ paṭinisajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinisajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva duggāyatiko hoti bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ uddissāya viharati puratthujjhaggo pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti vedayanti kulāni ca. So bhikkhu bhikkhūhi imaṃsu vuccanīyo: Āyasmā kho puratthujjhaggo pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca suyyanti ca kulāni ca, āyasmatā duṭṭhāni dissanti suyyanti ca, pakkamatāyasmā yumhā avāsā haranti, idhāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisi kāyā āpatti, ekaccaṃ pakāyati, ekaccaṃ na pakāyati. So bhikkhu bhikkhūhi imaṃsu vuccanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca. Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho puratthujjhaggo pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti vedayanti kulāni ca, āyasmatā duṭṭhāni dissanti suyyanti ca, pakkamatāyasmā yumhā avāsā haranti, idhāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tattiyaṃ samādittabbo tassa paṭinisagāya, yāva tattiyañcesaṃ manussiyamanottaṃ paṭinisajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinisajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamā pattika. Cattāro yāvatatiyaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvaddehaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāva tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, vutthaparivāsena abhiṇhaṃ uttariṃ chārattaṃ. Tatra bhikkhunā bhikkhumānattāya bhikkhumānattāya vibhajjitabbaṃ. Ciṇṇamāno bhikkhu bhikkhumānattāya ciṇṇamāno bhikkhu yathāyīsati bhikkhu taṃ bhikkhuṃ abbheyya. So ca bhikkhu anappettiyo ca bhikkhu gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu tatthāyasmante yo pana bhikkhu tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Yo pana bhikkhu tatthāyasmante pucchā Tatthā เลย tatthāyasmante parisuddhā. Pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā ไปเลย Dutiyampi pucchāmi kaccittha, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aññatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho saddhiṃ raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappayī, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññākatena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭicchādamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññākatena vadeyya, kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana āsanaṃ hoti nālaṃ kamaniyaṃ, alañca kho hoti mātuggahaṃ duṭṭhullāhi vā acāhi ovasituṃ. Yo pana bhikkhu tathāsabhe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappayitamenaṃ saddhāya vācasā upāsikā disvā dvinnaṃ brāhmaṇaṃ ānuyattanena saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu vijānamāno dvinnaṃ brāhmaṇaṃ ānuyattanena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddhāya vācasā upāsikā vadeyya, na so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo niyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Yampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Atthi uddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvaraṃ bhikkhūnaṃ uposathagacchine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmiyaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhūnaṃ uposathagacchine ekamantaṃ bhikkhū ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhūnaṃ uposathagacchine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, akālabbhāvena bhikkhu paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā cīvarameva kāretabbaṃ. No cassa parivūrati māsaparimantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa parivūriyā sakkiyā paccāsāya, tato ce nikkhipiyyā sakkiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā dhātucīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra paribrājakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātagahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññasmayyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaro hoti bhikkhu, nattha cīvaro vā ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarāni abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santupaddavaparamantepi bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce muñciṃ sādiyāti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatānissa cīvaracetāpanaṃ pakkaṃ hoti, unena cīvaracetāpanena cīvaraṃ chetvā tiṭṭhannāmaṃ bhikkhuṃ cīvare acchādessāmi. Tiṭṭhati ce so bhikkhu pubbe appavārito uddissaṃ cīvare ṭhitabbaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ chetvā acchādehīti kalyāṇakammaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa abhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā cīvaracetāpanā upappattā hoti. Bhikkhu paneva uddissa abhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upappattā hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ chetvā tiṭṭhannāmaṃ bhikkhuṃ cīvare acchādessāma. Tiṭṭhati ce so bhikkhu pubbe appavārito uddissaṃ cīvare ṭhitabbaṃ āpajjeyya, sādhu āyasmato imehi paccekacīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ chetvā acchādetha, ubho santā ekenāti kalyāṇakammaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa rājā vā rājabhaṭo vā brāhmaṇo vā gahapati vā vatthuttena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, cīvaracetāpanena cīvaraṃ chetvā tiṭṭhannāmaṃ bhikkhuṃ cīvare acchādehīti. So ce taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvaraṃ kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kammenti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmanto kho yāvakīvaṃ karoti cīvaracetāpanaṃ bhikkhave paneva veyyāvaccakaroti, niddisiso ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisisaññatto, so mayaṃ upasaṅkamitvā āyasmā kālena cīvarena acchādessatīti. Cīvaracetāpanaṃ bhikkhave paneva veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvicchikkaṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvicchikkaṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhipādehi, iccetaṃ kusalaṃ loke abhipādeyya, catucatuṃ pañcacatuṃ chakkhatthupparaṃ paṭummūle uddissa ṭhātabbaṃ. Catucatuṃ pañcacatuṃ chakkhatthupparaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke abhipādeyya. Tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhipādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ loke abhipādeyya. Yattassa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ, tassa sāmaṃ vā gantabbaṃ, putto vā pahītabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhu cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno bhikkhuno kiñci atthanubboti. Kiñci atthanubboti. Cīvaro kho paṭhamo. Yo pana bhikkhu bhojeyya miccakaṃ chadantaraṃ nissaggiyā pācittiyṃ, yo pana visuddhakāḷhakaṃ elākalomaṇaṃ chadantaraṃ nissaggiyā pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā chadantaraṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷhakānaṃ elākalomānaṃ āṭātappā tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ bhojariyānaṃ anāḍāke bhikkhū dve bhāge suddhakāḷhakānaṃ elākalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ bhojariyānaṃ navaṃ chandaṃ kārabhāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā chandaṃ kāritassacca bhāsāni dhāretabbā paribhorena kesānaṃ vassānantaṃ chandaṃ vissajjetvā vā avissajjetvā aññaṃ navaṃ chandaṃ kārabhāya aññatra bhikkhu samādiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasantaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇā chandasāmantā supatavirattī ādātabbā. Ādātabbā. Dubbaṇṇakaraṇā anādātabbā purāṇā chandasāmantā supatavirattiṃ navaṃ nisīdanasantaṃ kārabhāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhunā paneva aṭṭhānabhāgā supaṇṇā elākalomānūpasāyuṃ ākaṅkhamānā bhikkhū paṭiggahetabbāni paṭiggahitabbāti. Yo jānaparamaṃ saha dhāretabbāti asante hārake tato ke uttariṃ hāreyya asanteti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elākalomānitto vā payāvārassa apayāvāriṃsu nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ oghānāya oghanāpāya paricittaṃ pasādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānāpakkārakaṃ rūpiyasamūhāhāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānāpakkārakaṃ āyaviyakaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Hāsahaparamaṃ atirikkaṃ dhāretabbo taṃ atikkāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabhājane pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabhājane pattena aññaṃ navaṃ chetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā. Tena bhikkhunā so bhikkhu parisāya pattapariyanto so ca tattha bhikkhūnaṃ upaṭṭhātabbo ayante bhikkhu patto yāva bhedanā dhāritabboti ayaṃ tattha sāmīci. Yāni opanatāni gilānaṃ bhikkhūnaṃ paṭicchāyāni yāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhupāsikaṃ mañjuṃ maṃsaṃ khīraṃ yo pana bhikkhu rūpāni sallītikārakaṃ paribhuñjitabbāni. Yāni opanatāni gilānaṃ bhikkhūnaṃ paṭicchāyāni yāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhupānītāni paṭiggaṇhituṃ sattāhaparamaṃ sallītikārakaṃ paribhuñjitaṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti vassatikassa ca kevalaṃ pariyesitabbaṃ aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivasetabbaṃ uḷārake māso seso gimhānanti vassatikassa ca kevalaṃ pariyeseyya uḷāraddhamāso seso gimhānaṃ katvā nivaseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kapito anadhammaṃ acchindeyya acchindāveyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā datvā ye cīvaraṃ vāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva aññākoḷāhappaṭivaggahapattā neva datvā ye cīvaraṃ vāyāpeyya tatra keso bhikkhū appavārito datvā ye uddhaṃ cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ vatthissa viyyati āyatañca karotha diṭṭhañca suttañca sumittañca suppavāhitañca suverikittañca suvitacchitañca karotha appeva nāma ayampi āyasmantaṃ kiñcimataṃ anupaṭṭhajeyyāmāti evañca so bhikkhu vatvā kiñcimataṃ anupaṭṭhāya aḍḍhamāso piṇḍapātamatampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kaṭṭhikate māsi pana bhikkhunā paneva aggeka upajjhāyaṃ ākaṅkhamāne bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāvacīvarakārasamayaṃ nijjīvitabbaṃ tato ke uttariṃ nijjīveyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Vassaṃ kho pana kaṭṭhiko uṇṇāmaṃ yāni opanatāni āraṇasenāsanāni sāsaṅkasammatāni sabbadasminti tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamānantiṇṇaṃ cīvarānaṃ acchadanaṃ cīvaraṃ antarāgāya nijjīveyya siyā ca bhikkhuno kocīdeva pañcotena cīvarena vippavāsāya jārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ke uttariṃ vippavaseyya aññatra aññatra nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ parittaṃ attano pariyāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Pattavaggo. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tatiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi bhikkhave dutiyampi pucchāmi bhikkhave tatiyampi pucchāmi bhikkhave parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho paṇṇaraso dvenavuti pācittiyā dhammā pubbasaṃ āgacchanti. Sampajānaṃ musāvāde pācittī, amusāvāde pācittī, dvipayusuññe pācittiyaṃ. Yo pana anupasampannena padakkhiṇo dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana anupasampannena uttariṃ dvirattirattiṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa purisappañcavāhiniṃ dhammaṃ deseyya aññatra bhikkhunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttariṃ manussudhammaṃ āroceyya, puthusmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu purisatthusudhammaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammantiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapaññattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Uccāpalatticiyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhitthiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāsanesaṃ santalitvā santarāpetvā taṃ pakkamanto neva uttariṃ uttaradhammetaṃ anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santalitvā santarāpetvā taṃ pakkamanto neva uttariṃ uttaradhammetaṃ anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ, yo pana jānaṃ, yo pana bhikkhu saṅghike, yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ, vihāre jānaṃ upaggataṃ anupakkhaṭa nissannaṃ kappeyya, yassa sambādho, yassa, yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakkhaṭa seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ katvāna pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kumbhīro anātmano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍheyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre vehāsakuṭiyā aṭṭhamāṭṭhakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā adhigaccheyya vā, pācittiyaṃ. Mahallāgamanābhidhānaṃ vihāraṃ kārayamānena yāvadevārakkassa aphalaṭṭhapānāya alokadhattiparikkhāmaṃ chāvitissāsanasampattiyaṃ abharittena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ abharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sāpādaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattiṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Udakagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammato ce bhikkhu atthaṅgatesu ye bhikkhuniyo ātho ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ purusaṃ kumbhaṇḍitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo ovadeti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā aññātikāya, aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pabbajitā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu, bhikkhuniyā, yo pana bhikkhuniyā saddhiṃ saṅghāṭeyyā ekadānapākaṃ paṭipajjeyya anāvuso gāmaṃ tadāpi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, saddharmiṇī hoti maggo, sā saṅghasso sammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu sabbhojane kūle anupakkhaṭa nissannaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyaramo nissannaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvāso ṭhapeto bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gahaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, nāva addhānagamanasamayo, nāva bhikkhusamaṇasamayo, mahāsamanāgatasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhu paneva kūlaṃ upakappataṃ kūpehi vā maṇḍehi vā abhinanduṃ ākaṅkhamānena santadukkhaṭā ākaṅkhamānena bhikkhunā dvītipattakūlā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvītipattagāre paṭiggahetvā tato nigaheyya, bhikkhūhi saddhiṃ saṅghehi bhuñjitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu khudāvipamāṇo anatimitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ khudāvipamāṇitaṃ anatimitena khādanīye vā bhojanīye vā abhinanduṃ pavāre, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānāya sāsanaṃ bhikkhu khudasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho panāni tāni bhāṇḍitabhojanaṃ seyyathīdaṃ: sappīṇaṃ udiṭṭhaṃ telaṃ ummāpupphanibhāsitaṃ maccho maṃsaṃ chittidaṃ. Yo pana bhikkhu evarūpāni bhāṇḍitabhojanaṃ adinnāya attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ ukkhātavahaṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantabhonā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu agelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya sahatthā Dutiyaṃ yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, idaṃ kho gāmaṃ vā nigaṃ vā pisāya vā pisāsaṃ mā cittaṃ sthāpetvā āṭāpiyo gaccha, āvuso na me tayassatthiṃ, kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, ekassmiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva pañcaṃ petvāna pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu sabhojane, yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nissaṅkappeyya, pācittiyaṃ. Pana bhikkhu mātugāmena, yo pana bhikkhu mātugāmena, yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ bahubhojane āsane nissaṅkappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nibbanto sabbato samāno samaṇaṃ bhikkhunā bhojappure bhattaṃ vā bhattaṃ vā puriso cārittaṃ āpajjeyya aññatasmāya, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvarakasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsappattiyā pavāraṇā sāditabba, aññatra puna pavāraṇā, aññatra nicca pavāraṇāya, tato ce itihiṃsā ciyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dujitaṃ senaṃ dassanaṃ pajjeyya aññatra tathārūpappattiyā, pācittiyaṃ. Siyā ca tattha bhikkhuno kocideva pañcayo senaṃ gammanā dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyodhikaṃ vā balantaṃ vā senāpanyūhaṃ vā anikassanaṃ gaccheyya, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Agge, agge. Agge, aggerakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hastadhamme pācittiyaṃ. Anācariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pisāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu gilāno visīvanāpekkhoso agghiṃ samādaheyya, samādaheyya aññatathārūpappattiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena samā saṇhāheyya aññatasmāya, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīcattumāso tisso gihādhivāsānatthapaṭhamo māso iccete aṭṭhateyyamāsā, uṇhasamayo, pariḷāhasamayo, gilānasamayo, kammasamayo, addhānagamanasamayo, vātavuttisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ kubbhaṇakaraṇānaṃ aññataraṃ kubbhaṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaṭṭhamā vā kāḷasāvaṃ vā anāḍākesu tiṇṇaṃ kubbhaṇakaraṇānaṃ aññataraṃ kubbhaṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ nibhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu bhikkhusvā, yo pana bhikkhu bhikkhusvā bhikkhunīvasagamanāya yā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ appaṭisārakaṃ ubhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyamaddhānaṃ vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca bāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sampādakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādānakammaṃ uppodeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ uddhuttaṃ abhiniccādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ upalaṃ usampādeyya, so ca puggalā anusampanno, te ca puggalā yahaṃ itthaṃ sūni, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena saddhiṃ saṃvihitāya kaṭṭhārammaṇaṃ upaṭicchādeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvihitāya kaṭṭhārammaṇaṃ upaṭicchādeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathā bhagavatā dhammaṃ tesaṃ ajānāmi, yathāyampi antaraghikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi imassa pācittiyo mā āyasmā evamavaca, mā bhagavantaṃ appakicciṇehi, sādhu bhagavato appagānaṃ. Na hi bhikkhu evaṃ vadeyyāti apariyāyena: Āvuso antaraghikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samāsamitabbo, tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samāno bhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ saraṃ loke paccheyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva, bhikkhu paneva, bhikkhu paneva cīvaralābhena tiṇṇaṃ kubbhaṇakaraṇānaṃ aññataraṃ kubbhaṇakaraṇaṃ. Yo pana bhikkhu tathā tiṇṇannā bhikkhunā akatānukammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā samāseyya kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathā bhagavatā dhammaṃ tesaṃ ajānāmi, yathāyampi antaraghikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. Antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi imassa pācittiyo mā āvuso, mā āvuso samaṇuddesa evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ appakicciṇehi, sādhu bhagavato appagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso, Āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te desayo nāmaṃ antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vussamāno tatheva gacchāya so bhikkhu bhikkhūhi. Evañca so samuddeso. Evañca so samuddeso bhikkhūhi vussamāno tatheva paggaṇheyya. So samuddeso. So samuddeso bhikkhu emassa vacanīyo ajjatagge te āvuso samuddesa na ceva so bhagavā satthā āpajjitabbo yampiccaññe samuddesā labhati bhikkhūhi aviratacittaṃ sahaseyyaṃ sahaseyyaṃ. Ajjatagge te āvuso samuddesa na ceva so bhagavā satthā āpajjitabbo yampiccaññe samuddesā labhati bhikkhūhi saddhiṃ dvirattiṃ sahaseyyaṃ sāpi te nāticarāpetvīre vināsati. Yo pana bhikkhu jānaṃ dadānāsitaṃ samanuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sāvāseyya kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahaṃ vussamāno evaṃ vadeyya. Na avhaṃ āvuso. Na avhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi yāva naññāni ubbhayataṃ bhiyantaraṃ paribhuñjāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave puna aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paribhāsitabbaṃ ayaṃ dassāmīti. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissanne evaṃ vadeyya idāni kiṃ paṇehi uddānabhūtaṃ sikkhāpade nivutteyya yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadāya vivañjanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavadhamāsaṃ pātimokkhe uddissanne evaṃ vadeyya idānīmeva kho ahaṃ ājānāmi ayampi kinnātamo suddhāgato suddhapariyāpanno anavadhaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañca bhikkhu aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnabhuvaṃ vinābhinādikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāne kho panāvado bhiyyo tiṇṇaṃ sattariyo aññāṇakena hoti attacca āpattiṃ āpatto. Tañca yathā dhammo kāretabbo uttariñcassa moho ārāpetha kho tassa te āvuso ārāpā tassa te dulladdhaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhuṃ atikkāmatvā mānisiṃ karosīti idaṃ tasmiṃ vohānake pācittiyaṃ. Sahadhammiko aṭṭhamo. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake anikkhantarājanake pubbe ābhujjaṃ uditā khīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasaṅkhātaṃ vā ajjhārāmeva ajjhā vā suddhā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā, ratanaṃ vā pana bhikkhunā. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā ajjhārāmeva ajjhā vā suddhā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāmeva ajjhā vā suddhā vā uggaṇheyya uggaṇhāpeyya vā nikkhipitabbaṃ. Yassa bhavissati. Yassa bhavissati. So harissatīti. So harissatīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhunā bujjhāvikāre gāmaṃ paviseyya ānaneyya tathārūpā accayanā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ vā kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu navaṃ pana bhikkhunā pañcaṃ vā vividhaṃ vā kārayamāne aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ guṇena aññatra heṭṭhimāyataniyatāṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu puna pañcabhañjanena pattena aññaṃ navaṃ paṭicchatavā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasantaṃ bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sukkaṭa vidatthiyā titiyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthiṃ atikkāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupuccādiṃ pana bhikkhunā kārayamāne pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sukkaṭa vidatthiyā titiyaṃ dve vidatthiyo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamāne pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sukkaṭa vidatthiyā titiyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthutte sattarihi vatthuṃ atikkāmayato. Atikkāmayato. Chedanakaṃ pācittiyaṃ. Chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sutacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ ārāpeyya. Yo pana bhikkhu sugataccīvaraṃ cīvarakālapāyāya atirekaṃ vā khettakaṃ vā pācittiyṃ tattha sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso navavidatthiyo sugatavidatthiyā chavidatthiyo idaṃ sugatassa sugataccīvarappamāṇaṃ. Rattanavaggo navamo uddisāro āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante vuccampi bhikkhave dutiyampi vuccampi bhikkhave tatiyampi vuccampi cittaparisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā vuccitāni āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya aṅgamaṅgaṃ upasitthāya hatthato ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā bhuñjītha paṭiggaheyya vā ghāteyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemi. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tattha kho bhikkhunī osāsamānā utupaṭṭhitā hoti, idaṃ sūpaṃ uṭṭhāyeva etha odanaṃ dethāti. Tehi sā bhikkhunī apasāretavā apasakatā vā bhagini, yāva bhikkhū bhuñjanti. Paṭiṭṭhite ekasmiṃ ce bhikkhū na pucchāsi seyyathāyaṃ bhikkhū apasāretuṃ apasakatā vā bhagini, yāva bhikkhū bhuñjantīti. Paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho panātāni sekkhasammatakūlāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kūlesu pubbe animantito agilāno ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā ghāteyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho panātāni āraññakāni senāsanāni saṅghasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno viharanto ākaṅkhimaṇaṃ cīvaraṃ anantaraṃ antaraghare. Yo pana bhikkhu Yāni kho panātāni Yāni kho panātāni āraññakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṅkhītiṃ ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno ghāteyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddisā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante vuccampi bhikkhave dutiyampi vuccampi bhikkhave tatiyampi vuccampi cittaparisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañca saccakiriyā dhammā uddisaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmi sikkhākaraṇīyā Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmi sikkhākaraṇīyā supaṭicchanno antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā susaṃvato antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā susaṃvato antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā okkhittacakkhu antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na ukkhittakāya antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na ujjhāgikāya antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na ujjhāgikāya antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā appasādo antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā appasādo antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na kāyapaccaṃ antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na kāyapaccaṃ antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na bāhupaccaṃ antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na bāhupaccaṃ antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na sīsapaccaṃ antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na sīsapaccaṃ antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na khambhakato antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na khambhakato antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na oguṇṭhito antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā na kuppuṭikāya antaraghare gamissāmi sikkhākaraṇīyā na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmi sikkhākaraṇīyā. Chabbīsattisāruppā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, sapadānaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, natthumāto omadino piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā. Natthumāto omadino piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi sikkhākaraṇīyā, na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo kammaṃ upādāya sikkhākaraṇīyā, na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano aññā, na sūpaṃ vā byañjanaṃ odanena Jhānaṃ saṅgheparesaṃ padaṃ ullakhisāmi sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ gāravaṃ vihūsissāmi sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ anupakkhaṭissāmi sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavare vihūsissāmi sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavare mukhadvāraṃ vihūsissāmi sikkhā karaṇīyā. Na kuñjamāno sabbaṃ mukkhe pakkhipissāmi sikkhā karaṇīyā. Na sakavarena mukkhena. Na sakavarena mukkhena byāharissāmi sikkhā karaṇīyā. Na piṭṭhibhāgaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na kavalāvacchedakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na hatthanīthūnakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Capucapukārakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na surūsurūkārakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na hatthanīlehakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na pattanīlehakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanīlehakaṃ bhuñjissāmi sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmi sikkhā karaṇīyā. Na bhismāsajjhitakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare gacchessāmi sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattappannissa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na daṭṭhappannissa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na satthapannissa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na āvudhappannissa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na kāyanāgatassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na vigatasittassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisīditvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na ucce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na uppaṭṭhena gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Na uppaṭṭhena gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desessāmi sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmi sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmi sikkhā karaṇīyā. Na uppaṭṭhena Udake. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmi sikkhā karaṇīyā. Tayopakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Yampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ, ye puññatthikā tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā dhammā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Etagantassa bhagavato suttāgatānaṃ suttapariyāpannā anāvaddaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. 50 นาที 50 นาที 47 50.49 50 นาทีกับ 49 วิ 50.49 วิ